ខ្ញុំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះមានបងប្អូនតោះមានបងប្អូនយើងចាប់អារម្មណ៍រថយន្តបាទមានបងប្អូនចាស់បាទមានបងប្អូនយើងចាប់អារម្មណ៍រថយន្តបាទឥឡូវថែមជូនច្រើនណាស់បងប្អូនណាថែមជូនពិសេសបាទកាដូពិសេសសម្រាប់អស់លោកអ្នកបងប្អូនដែលមានគ្រួសារអាចបងរំលោះក៏បានទិញដាច់ក៏បានដែរបងប្អូនណាបាទខប់ៗបាទមកមកស្តុកថ្មីទៀតណាបងប្អូនណាថ្មីណាបងប្អូនអានេះ03 03បងមួយលីមីតបាទមកដល់ថ្មីទៀតហើយថ្មីណាខប់ៗបាទនេ
ឲ្យ តែ បាទ ថ្ងៃ នេះ បង ប្អូន ណា យើង មក ចុះ តម្លៃ ពិសេស ថែម ជូន ពិសេស បង ប្អូន ណា ថែម លុយ $400 ដុល្លារ ថែម ជូន ប្រេង លសិន កំរាល ជើង បាទ មកឈុត តែ ម្ដង ណា ពួក ម៉ែ បង ប្អូន បាទ អានេះ 06 បាទ កង់ ស្ព័រ ទៀត បាទ កង់ ស្ព័រ ទៀត ណា បង ប្អូន ណា បាទ មក ឲ្យ តែ មក បង ប្អូន ណា ឲ្យ តែ មក បង ប្អូន បាទ ឲ្យ តែ មក បាទ នេះ កង់ ដលេន 2018 ថ្មី បាទ ថ្មី ជ្រើង ក្នុង លឿង ទៀត ខ្ចី អ ខ្ចី អ បាទ ខ្មៅ ខ្ចី អ ខ្ចី មែន តែន បង ប្អូន ណា ខ្ចី មែន តែន បាទ ខ្ចី ណាស់ MZM បាទ បាទ មក យ៉ា បាទ ក្នុង លឿង ទៀត តោះ បង ប្អូន តោះ ជួយ share ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ បង ប្អូន ណា បង ប្អូន ណា ដែល បាន like page ហើយ និង share បង ប្អូន នៅ ទទួល បាន ការ បញ្ចុះ តម្លៃ ពិសេស បាទ $400 ដុល្លារ ណា បង ប្អូន ណា $400 បាទ ថែម លុយ ជូន $400 ដុល្លារ ថែម កំរាល ជើង មក ឈុត ថែម ប្រេង ម៉ាស៊ីន មក ឈុត ថែម ប្រេង ប្រអប់ លេខ មក ឈុត ថែម តម្រង ប្រេង ទៀត បាទ បង ប្អូន ណា បាទ តោះ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ដែល គាំទ្រ បាទ ហើយ អរគុណ ច្រើន ពុក ម៉ែ បង ប្អូន បាទ សូម ជួយ បាទ ចែក លេខ ក្តី ស្រឡាញ់ អា ព្រុស 010 អូ អា ព្រុស 010 បើក អា ព្រុស 010 ប្រមុខ តិច មក គេ ចង់ មើល អា ព្រុស 010 បាទ តោះ បើក ប្រមុខ មក នេះ រិះ សោ អត់ បាទ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន ទាំង អស់ គ្នា បាទ សូម ជួយ share ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ តោះ តោះ ជួយ share មួយ share មួយ share ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ បាទ តោះ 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 ណប ពុក ម៉ែ បង ប្អូន ដែល និយម គាំទ្រ បាទ OX 300 កន្លែង ធូធូ ថោក ថោក សមរម្យ បង ប្អូន ណា ឡាន ខ្ចី ខ្ចី អ ខ្ចី អ ខ្ចី ខ្ចី មែន តែន មក បង ប្អូន ខ្ចី ញាញ់ មក 02 ប៉ង 1 ស កម្មៃ បាទ បាទ ខ្ចី ណា ខ្ចី ណា ខ្ចី ណា បង ប្អូន ណា បាទ ខ្ចី ណា ថ្មី ណា បង ប្អូន ណា ថ្មី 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 មិន ដែល ជួប បាទ ខប់ បង ប្អូន ណា ខប់ ណា តោះ តោះ បង ប្អូន បាទ ទឹក នារី ជួយ share ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ មក បង ប្អូន នារី នារី បាទ ឲ្យ តែ មក ថែម ជូន ទាំង អស់ ណា បង ប្អូន ណា ឲ្យ តែ មក តោះ តោះ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន ទាំង អស់ គ្នា បាទ ថែម ជូន ពិសេស ពិសេស បាទ ថែម ជូន $400 ដុល្លារ បង ប្អូន ណា ថែម ជូន $400 ដុល្លារ មក ព្រាម ថែម ព្រាម នេះ ថែម ជូន កំរាល ជើង ប្រេង ម៉ាស៊ីន ប្រេង ប្រអប់ លេខ បាទ ឲ្យ តែ បង ប្អូន មក ណា ឲ្យ តែ បង ប្អូន មក គឺ ថែម ជូន ឱកាស ថែម ជូន ពិសេសសម្រាប់ អស់ លោក អ្នក បង ប្អូន ដែល ចង់ បាន បាទ នៅ សៀម រាប បង បាន បាទ បង ប្អូន នារី នារី យើង បង ប្អូន ណា អាច បង បាន 100% ក៏ បាន បាទ អាច បង 100% ក៏ បាន ដែរ បង ប្អូន ណា 03 អានេះ 03 បាទ ប៉ង 1 limited បាទ ដាន ស្អាត អារ៉ះ ខ្ចី យ៉ ា ខ្ចី យ៉ា ខ្ចី យ៉ា បង ប្អូន អើយ limited បាទ ខ្ចី ណា ក្នុង លឿង បាទ ពូប ស្បែក បាទ ពូប ស្បែក ស៊ីន នេះ បង ប្អូន អត់ មាន តាន ដេ មក ខ្លែ ទេ បង ប្អូន អើយ ខ្ចី ណា ខ្ចី យ៉ា ខ្ចី យ៉ា បាទ ពូប ស្បែក ទៀត បាទ បង ប្អូន ណា បាទ មិន មែន ដែរ បាទ ក្នុង លឿង បើក ដំបូល បាទ ពណ៌ ទឹក មាស 03 បាទ ណា 03 បង ប្អូន 03 បាទ ខប់ អ่ะ ខប់ ខុនណាខាខប់ តោះ សូមជួយ share ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ បាទ 330 32500 បង ប្អូន ណា បាទ ចុះ តម្លៃ ពិសេស សម្រាប់ ថ្ងៃ ហ្នឹង បង ប្អូន ណា ឲ្យ តែ មក បង ប្អូន ណា តោះ តោះ ឥឡូវ បង ប្អូន យើង ចូល មើល បាន 70 នាក់ បាទ បង ប្អូន កំពុង ណែ ជួយ share ម្នាក់ មួយ ម្នាក់ មួយ share ឲ្យ like page ផង បង ប្អូន ណែ បាន share ឲ្យ like page បង ប្អូន នឹង ទទួល បាន ការ បញ្ចុះ តម្លៃ $400 ដុល្លារ ថែម ជូន កំរាល ជើង ប្រេង ម៉ាស៊ីន ប្រេង ប្រអប់ លេខ បាទ មកឈុត តែ ម្ដង ណា ពុក ម៉ែ បង ប្អូន បាទ តម្លៃ ប៉ុន្មាន ហើយ ដល់ ហ្នឹង ឯង
lấy hay nó rất ai kho mà lấy tu sắp buôn xài là hàng cáo một mai bà vô nữa và buôn xài là hàng cáo bạn này hàng cáo đó bà vô nữa và tặc mì lấy tặc mì cọp nè bà vô nó mấy nè hàng nông như bà này nó có về bà xin là mong bà hay bà chê bà ở về bà vô nữa bà cháy á cháy á bà đại chưa cháy á tặc mì nè bà vô nữa tặc mì ta bọc mai bông bồn là ban xé bông bồn á chạy lên cái đây sờ lạnh chun từ đó bông bồn nè đi dương ngày nó bông bồn nè đi dương còn còn miên sứt à bà còn miên sứt bên đây bà còn miên sứt bên đây hai dương tờ khang mốc ở lâu ấy bông bồn á lâu rồi tờ khang mốc ở lâu tờ xôm chui xe mình đẹp môi bọc mai bông bồn đấy bà ấy sôn bay bông bồn đấy bà sôn bay ly mình thết bà nong lương bà phong môi hay ox bay rồi ní có bong môi đá bong bồn đấy bà đầm lấy thu thu xong rum hay dương miên sẽ ba cam bong đầm luôn mà phay pram khát trong mà nhôm kho ox ca nhôm lời sọc kê bà sầm rạp bọc mai bong bồn dương đã ban like phê khay đằng xe bong mà cho đầm lấy buôn rồi ngày nắng á sầm rạp ngày nắng mà thay em chun prên mà sân prên và ox lên ố mà chọc tèm đầu bọc mai bong bồn đấy bà đây chừng này ở đây với sôn bà khọc khọc nè bong bồn đấy khọc khọc bà khọc khọc tèm đầu bà trong ao lương lục xây đại miêu ông non tinh nhột nhớt ba màu kleang kim sai ô tô cam qua lời đám cho bà làm xa mấy chút nết mấy là khóc khóc mong bà thằng mấy là con đây có mấy đây để là mấy con này bà là con này đấy thời nhớ bà con đấy bà chân bọc mai bà con bà ngày ní bà con bàn xé hay like phe tóc bà con nửa tua ca ban cam cho đầm lấy buôn roi đầm lá bà đấy ly một thiết bà sôn bay ở đây ố bà con lương với em mà bà con đó chị em xuống là em xem mà bà nong lương bà bà bay chân tới bà chị bà buồn crop chân máu bà nó full bà vía hay ở đây về miền cái cẩm đai miền ấy tiệt đấy bà con đó bà đấy nong lương bà học khóc bà chân này ai lịch sĩ này bên bà lịch sĩ sôn pi phong muối so cả máy bà con đấy bà tỏ xong chui xe mình đẹp môi mất một mai bà con chưa môi sân tạc cài ban chưa ban mà bong rồng luôn mà phay pram khai trong bong bong nhưng nơi nẹ nơi gặp phong thống á ai bong rồng luôn xuất mà rồi phê rồi đây bà mình miên prạ cọ ở ban đây bà dương miên prạ cọ sân khla ở ban đây đấy bà con bà miên prạ cọ sân khla ở ban rồi còn mình miên prạ cọ sân ở ban đây bà con đấy tỏ xong chui xe qua miên đi mình đẹp môi bà chạy chun từ đó không mai bong bong nhưng ta không được phay rồng rồi chun sát đấy át hay lan mấy bà từ nia bà dương từ nia lan ắt cắt to ắt đồ po bà con đó hay từ nia miên lê lẹ kia so tiết bà con đó à pru khmai đứng con sport đấy bà mẹ miên cô chơi ố khám một bà một chút cút chơi bà con đó bà lan sát bà con một chút cút chơi bà con sport tiết bà con đó con mà em bà lại thu bà con đó chưa bàn bà bong bóng đó bà dùng bà bong bóng được ngọt nếu bà chị ti cửa đục rộp an chị ti sử lan chị ti lật chị ti sna hát bà bong bóng màn mặt đo hơi bà lan là toàn phô lia tế bà thằng mốc bà bò xo đúng bà mấy nè khóc bà mặt đo hơi bà bong bóng đó bà mấy nè bong bóng bà mấy nè đen khóc ra bong bóng đó ở đây ox bay rơi xám bong bóng đó nhâm trong một luôn môi bong ba bò bò dương ba một luôn ba mạch nên tạ tọ ba này ở thì dương cướp lẹ khăn đó bò bò đó ba ơi để cướp lẹ khăn bò bò đó ơi để cướp lẹ khăn bò bò này mau học khó ba bò bò đó học khó ba nè bò nó tôn chi bằng môi ba này đây thế này tàu tinh đó bà mấy đây tớt bà mấy nào bóng bóng đôi mấy nào bà anh ấy kháng khăn ông bà mấy mấy nét bác đồng hồ điết bà co bà bác đồng hồ điết bóng bóng đó bà ở toàn phô lia đi ở đi bà này nè thì mơ phô lia hơi mà hà xanh mây bà mà hà xanh chay đầy chuộp bóng bóng nè bà nè bóng bóng đấy bà khóc bóng bóng đấy khóc nó phay bay cả lại bà bà bố đi đi kìa nè bà bố đi bà tơ tơ rơ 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 bà bố đi bà mấy nè đi tặc prạ bà bố nè tặc prạ bà bố bà xôn buồn phùl đi tặc prạ xôn buồn phùl bà bố trong bàn thu
nơi xiêm riệp bong luôn ban ót ban bong ban bong ban đấy nơi xiêm riệp cái đây nơi cái bông thông cái đây nơi bèo bì là na cái đây bong bò đấy một phay pram khai trong bà bong ban một phay pram khai trong đi chuẩn đi được không bong bò đấy bà hay chuẩn này à sâu đọc như vậy có ai bong luôn ban đây bong bò đấy bà luôn mà rồi phê rồi của ban mà phay phê rồi của ban sam sắp phê rồi của ban đây bong bò đấy ôi tao học luôn nè bong bò trong bong luôn ở dương miền ca bắc xa giờ bao chun sản phẩm ao lông đẹp sậy bong bong bò này trong ban cũng luôn nữa bong bò đấy trong bong cũng luôn và hai ni hai số ao lông sậy đẹp miên cũng non tinh rồi chân bong cũng luôn nữa bong bò bạn trong tinh bong cũng luôn đấy bong bò bạn làm sạt từ ni chun nữa cục mai bong bò nhưng bạch bà róm đấy bong bò đấy bạn từ ni chun làm sạt bà ọt cặp to ọt đầu bò tế à pru sôn buôn còn làm sạt bà à pru sôn đọt mới còn làm sạt đây bong bong bò đấy bạn xong chui xe mình đẹp mũi bong bò đấy camry ớt bà miền tây ở lớn những cái gì dùng chi hấp luôn món bông bồn phần ra miền tây bà trong bông bồn đây thì dùng control bà ca prapra hoặc dân bà dân miền bà po so miền sôn của mui mới tiết đó bông bồn nhưng bà dân miền sôn của mui mới tiết hay à sôn đập ní bà làm chú đó bông bồn chú chú miền tây đấy vậy cho mấy à tỏ chú xe mẹ mui vừa lạ lệ ỏi ớt bà thưa lạ lệ còn là thưa luôn anh đó bà phải sắp đô la thế bà tại 80 đô la thì bằng phôn á chọn cả mong chọn ấy thêm lui luôn anh đây bằng phôn bà lạ lên ắt của bạn thầy prui đây bằng phôn á nẹt nơi xoay riêng của bong luôn mà rồi phía rồi ban nẹt nơi của phốt của bong ban nẹt nơi của phong sao của bong ban ray ven của bong ban nôm pin của bong ban kiên xoay của bong ban bà nơi nã cái đó thì bằng phôn đấy bà bong luôn mà rồi phía rồi các bạn này bằng phôn á ủa plan number nó mới bằng bà từ lại ở nó thú thú đây bằng phôn á ai kho mà bằng phôn á cho cha kia ban đấy bằng phôn bà đừng ấy làm át bằng con đất bà bằng môi bằng con đất cháy đó cháy và toàn là poli tê bằng con đất nơi còn lạ còn lo còn lao tê bằng con đất bà nít lạ lê bằng con đất lạ lê sạch bằng con đất nít lạ lê bà lạ lê bà chuột bằng lai chứ này bà lai tiệt lai bằng ngày bằng con đất bà trong bằng con đại miên bằng non tinh được dân bằng bằng luộc đây tinh đạch cái đây bà nè bông bồn đó bà lấy nồng lướng á làm xá á tận mà đo đây bông bồn á tớp tay mà đo đây bà bộ bà cái tiền đấy bông bồn á bà mày do mày mình tên bà sôn pi bông môi mà sinh của môi nồng lương cái chất khọc khọc nha bông bồn lâu bà nè khát thôi nồng nồng pin bà nó ban bông bồn ban đó ban bông bồn á ban làm sao đâu bọn con đấy mà sao chụp chụp là ngày bọn con đấy bà hãy hỏi bay rồi sam bà nguyên đấy hỏi bay rồi sam đấy bà trong ba mùi nè cái lẹ lê bà kho mà bọn con là kho mà lê tu sắp bà miền trái này chật chôn chân nam mấy bọn con chứ bà chật chôn chân nam mấy ok nếu chật chôn chân nam mấy bọn con ai chạy toàn ba đấy lê tu sắp rồi có ấy nó bà pru sông đập mà thay buôn cả lạc không bà cho cha ban đấy bọn con bà ai chúng này à sôn pel đi bà lọc mềm tên mà còn bà co và tê tung món á bà ai chúng này ai bà ố chạy ra bằng con bà tỉnh nia chun bà lan ắt bốc ắt cắt to ắt đầu co đây bằng con đất bà tỉnh nia hay ở đây đây sản khán cái ao lô lục xây ao ai bong làm lô ban bà mà phay trăm hai lần đó hao mai còn mùi nát và hai lần đó mình chưa đó này mày buồn trường chân đâu đấy bà nâng này nè chấm này à co không ai đi với bà ố co lớp bò cháy á bà cháy mến tên co tập rạ ông bố đó co tập rạ sâu một mũi dương miên pi trướng bà cháy cháy sao tập làm cháy cháy được nó đó bà cháy cháy ai tập mau tham chun bring sân bring và up lên đây mà chop tem đó đó bà cái đó đi sâu một mũi điện ông bố đó sâu một mũi full đi còn bay còn bay đi còn bay ồ anh ông mà phải bay cả lắm không bà lấy full option của nó lấy full là à này bay mình tên thằng khăn ông bà thường khăn ông ấy mấy à phục bay xin liệt phun rồi bà tiếp một bài bà phun với phun mà chung vinh lan mong bà phun viết khoa tập môi tiết smile đang bay rồi xa mày bay rồi xa thì phun bốn á bà cùng luộc cà bạ của man thì rồi nên chập thì môi môi chật môi là hoặc là đo môi chật xem vậy còn đấy bà mấy á là bà phải nhé
miền ca đẹp chom tập tài hơi sáng cho bông bông riêng bà thấy nhé bà nè hơi tập bông bông mau thay chun nó không bông bông đó sản ra ngay sinh ra đi đấy giờ cho làm lại buôn rồi được là nó buôn rồi được là mặt cười này nâng ấy bông bông đó bà buôn rồi được lá hay bông bông nó tua ban tổng ra chưa tên sinh tên của ọp lê mà chốt tay đó bông bông còn là trăm để chi hết bông bông đó còn là trăm để chi thôi hay ở nó càng đi đây bông bông là xoay rộng rộng dốn á xoay rộng rộng dốn bà xoay như rộng rộng dốn bà xa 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 à, chơi mà mơ bàn á nợp lộng nhà mông thì mình lê nhẹ lai ớt ủa lê nhẹ lai nè bay sai đi lơ lơ đi bông bông đó bà ủa lơ nước nhục bật muối đại dần họp muối xôn đọc của con xôn đọc tí tư tụ ơi sao lai nổ nè cho ban lết như ngày bay sai như ngày nhé chà ngon á bà tìm sai ô tô cam bao lấy đàm bà trong màu ôn trong bán còn màu ngon á bà lụa nâu nôm pin lụa nâu nôm pin nhá bà ngon á bà lụa nâu nôm pin chỉ xe bà ngon trong bán là đấy chạy to mà dương bắc sai thì bao chung bà ngon đã vươn vươn tới của chật đo cho chân nam ấy bà ngon á bà khai bay ấy chất châu khai buôn ấy bong bong số là hai đấy và châu khai buôn đường tàn tăng bên nhỉ đúng rồi đấy đó khai buôn em của bạn tịch là pro quạt mai play man mẹ tông bong trong ba là quạt mai từ lẹ lên mua bỏ bà không lương đấy là phun và tập tiếp một vầy bà như bông bông đi hả? Bông bông đấy tập xong chui xe mẹ môi mẹ môi bông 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 xe môi xe môi xe môi mấy đó mấy đó cọc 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 bà bông bông mang mặc đo hai mặc đo hai bông bông đấy sản phẩm bông bông sân này đi thẩm chui xe mẹ môi sát sát đấy bông bông sát sát thẩm nia chun lan sát bà mình miên lan sát tê bông bông chặt sâu lan bông bông đấy rồi dân ngọc ca hả lời đi bông bông nâng ai tọa kẹt tông làn xo phạ lấy lại mà bông ai kho mà lấy tu sắc trông ca nghe dân bay buôn sai nơi hàng đấng bông bông đó bông kho khẩn đẩn bông bông bà thầy bông bông đi vào trong ban à bây giờ xám của miền này đó phu lọt chân điệt miền phu điệt là ai bay rồi miền họt đi ai bay rồi xôn phi xo cầm mày mì khọc khọc bà khọc khọc mùa bông bông đó khọc khọc mấy mày mà son pi bong mùi đấy trong bán đặc lực này bong bồn đấy bà bong rụm luôn mà phay pram khát trong đây tiền đi bong bồn đấy bong rụm luôn mà phay pram khát trong đây tiền đi hay chuẩn nay ai đây bà qua tập rạ đi bà qua tập rạ đấy cứ son của muối bong bồn đó cháy à cháy men đó bà tập rạ mà cháy đây cầm ra chưa cầm ra lấy cắt chun hai slide tem đó này bà ta đã đặt cầm ra chưa cắt ai tiệt bong bồn đấy đã cầm ra chương cắt thôi chứ mà em mà chinh anh bông bồn á chinh anh mà chinh anh tèm lo mà thamay thamay là nia chun là làm thamay hay là nít lạ lê trong ban lạ lê qua so xôn pi và xin của muối bông muối mong mỏng bà nên này hai chùm nay ai khá nét vĩnh bà cứ xôn pi mà xin của muối bông muối bà của bông ạ rếp chóm đã tập tay bà chân non hai em free đi bông bồn á hai em đang bị chân non hai em đang bị ấy đi ui ọc tô hai bông bồn đây mà em mong bà con ạ cái nia mà sát ao nè bà con bà con mình sát mình cho lôi đi bà con à pru bọc mồm xin ớt ô xin đào tơ lang tinh nào mà đấy chứ bông bọc mồm tinh trồng cam mau bây giờ đấy ớt miên này bà con đấy bà trong tuần mai bà con dương bà đi bà con đấy bà đi sôn buôn bà con đấy bà sôn buôn full option mà sôn buôn full option rồi dân mà ha cầm pool xong chay nhóm chi đá mà khai nắng cứ chơi oh sam sập đồ lá bằng bồn á khai sam sập đồ lá cho mà ngay mà đi đấy mà ngay nhóm chậm nay mà đi đấy mà đi đấy tại chi về rồi thằng ngày cho hết đấy mà bảo full option này đi về còn buồn tập bạn lại thu thu lại thu thu bằng bồn á mà chân bồn và bị ấp miên miên này xin và chậm lại chậm sầm ráp bong bồn đây miên một non tinh được chân bong một luộc cái đấy tinh đặt cái đấy bà nè bằng bồn á bà đấy ai bong luôn 100% của bán tình đạch của bán đây bong cô đấy bà nhiệt chun bong cô là hao đấy màu môn ban môn bong cô đấy bà ca chết trôi chín năm mà đo hơi bong môn ai sờ đo là hao đấy nhé cục mai bong cô dưới bà sờ đo là hao đấy
บ่าบ่าบ่าจังบ่าวๆนะบ่ามีจรินเด้บ่าวๆเอ้ยบ่าบ่าบ่าจังบ่าบ่าวๆนะบ่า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 
trời chẳng á nè bạn này đăng nắp bọn con dưỡng bà chi tư ở đây nè bọn đây bọn con chi mà em chứ anh mà pro son của môi và son của môi son qua của miền này bọn con á miền ọc là pro son của môi son qua rong ấy đi giống mày đúng không em bà nè đó luôn qua đấy tủ gì đó trong bàn lụa tay lại đây kia đấy kia cùng cọ lôi rồi và rọp lưới vô đấy và nè bóng bồn á và thể đã đấy lấp lấp hết nè bóng bồn á trong bàn mùi nè bây giờ xem prạ bò làm lại mà tập prạ tập prạ đó toàn miền đấy bóng bồn nhưng mà bò tập prạ nó toàn miền đấy bò tập prạ được chưa toàn miền đấy chẳng hết nè bóng bồn đó bóng bồn like pick mùi bóng bồn á like pick bọn bồn complete like pick bọn bồn á bà bàn cô sôn pram so full bọn bồn buồn còn nên là sôn của môi tập à bò so sôn pram mặt men đấy bọn bồn dưỡng mà nhắn hết đây bà chân ở lâu lục xây là miền bồn non tinh ở chân bồn lục đây tinh đại cái đây bà complete chơi share mẹ môi phục mai bọn bồn bà share môi phong hôm red color sôn pa là đúng sôn pa lấy kích hai xôn một mùi em rồi chạy chạy và được chọn chun một con đấy bà chạy chạy nhanh một con đấy bà lấy xôn bay và xôn bay phòng môi li mịt thịt đi khăm ai một con đấy chọn bàn khăm ai một con là hồng suy khăm ai đấy nè hay một con ai kho mà một con đấy dừng ai phía xa bàn một con đấy phía xa chỉ mùi ao lông nhẹ bao con bàn đấy complete bà dừng ai phía xa kia bàn đấy một con dừng phía xa kia tam nhận từ sập bà trong bàn mà vốn trong bán chạy to mà bà vốn tạm dạy lên tù sập thằng lơ xô xô của mũi một hai của má mà nâng bò ấy năm nay anh em đây mà nếu mà vốn bà khó mà không lịch khó mà bà vốn không lịch khó mà vốn bà trong bàn làn xa không lịch khó máu làn xa áp nên tuần thiếp nên nhớ là bà vốn bà mà em mà chung nhanh nhầm nào bà vốn mê chun bà vốn ở lớp con đẹp trong đại chân đại và trên sầm ra hái một con đấy và rập ná ấy rập ná là nhiều con chạy chơi vậy và bây giờ quạt con mà đo lại nhỉ con mơ đi đấy trong cuộc mai bao con nhưng trên châu mơ ba nước con này nia từ nia khập mà hái là chạy đó chạy chạy men mà nhưng mà đây liên phong ra bà học nào con ổng học tôi xôn đắp từ lấy mà cây buôn là trò cha bộ bà xôn đọc co so cầm máy mà còn như bà lấy full option bà full bà chạy bộ nữa bà tỏ lấy full để cầu thống nè lấy phun lấy tròn thông á bông bồn bà lấy tròn thông che mao nếu mà bông đất bà đằng này bông bồn bà để miền à đây miền đi đi cào thì miền đôi đọt năng đam bài miền đây vô về luôn miền miền mà chọn bông yến bà một set mà bà đằng này phun lên nhé đằng này bông bồn bà trong ba đợt dân nuôi nhé ai chạy to mà bàn á một mai bông bồn dân bà complete và dương ngay đây dương cho đầm like bị xe xem là bao nhiêu này like cái này xe làm bay mấy nế dương cho đầm like time chun và buôn rơi được lá time chun cầm ra chứ friend sân cầm rong friend nhé bao nhiêu